Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat semua. Pagi ini mau jalan-jalan naik gunung. Nah, itu ke atas sana tebingan. Ini kita ikut teman. Nah, ini jalannya tebing. Tadi kita naik motor, tapi motornya nggak sampai ke sini. Kita jalan kaki. Nah, mau ke atas sana. Nah, tadi ke atas sana lagi. Sudah turunan, terus naik lagi ke atas sana. Nah, hari ini kita naik. Mulai menanjak ke atas sana, masih jauh. Nah, kita tadi dari sana. Nah, dari ujung sana, motor kita di situ. Naik sini, terus sampai puncak. Nah, cukup jauh, masih tinggi, baris tengah. Nah, dari sana, dari ujung situ, jauh sekali. Nah, sampai kita. Aduh, dari sana. Nah, di sini tempatnya. Kita berhenti di sini. Alhamdulillah sampai kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita mau berburu. Nah, tadi rencananya mau nyangkong punai di sini, tapi anginnya kencang banget. Nah, aduh, gimana nih? Mau cari punai kayak gini. Nah, ini teman saya. Nah, tadi sudah banyak burungnya, tapi anginnya kencang. Kita istirahat aja dulu. Istirahat sambil nunggu kalau anginnya berhenti. Nah, ini dalam hutannya. Tempatnya masih sejuk sekali. Anginnya kencang. Poin belum ada. Istirahat aja kita. Anginnya kencang banget. Nah, kawan. Nah, kita masih istirahat sambil nunggu nih. Istirahat, nunggu, tapi belum ada poin nih. Anginnya kencang. Aduh. Nah, kita bergeser menyusuri sungai kecil di dalam hutan. Kita rencana mau guyur-guyur ke, kalau nggak ada poin nanti ya kita pulang istirahat di ladangan. Istirahat dulu kan. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Terima kasih.